Murazi ko dufise umubanyi mu buraruko bw'igihugu cacu atatubaniye neza, akaba ubuho aguma aduhigira, aturitse urutoki ngo Burundi nibwo bumwononera mu mugambi wo kwihagira igihugu kibanyi ca Kongo. Ni nawe n'ubu adahengeshanya gushigikira abipfuriza inabo Burundi, ariko abimenye ko igihugu si icana, igihugu si abana. Uburundi ni igihugu kitavogerwa. Musabwa rero kuryamira amajanja, muri kanure mufatanije n'abajejwe intwaro n'abenegihugu bose. Ico tubemereye ni uko natwe urwo rugamba tuguma tugwiteguriye mu buryo bwose. Ndabamenyesha ko n'abenegihugu bose barikanuye. Uwuzohirahira agatera Uburundi, iyo ntambara azomenya ingene ayitanguye, ntazomenya ingene izohera. Ico nobwira uwurota wese ashaka gutera Uburundi, nomubwira nti: arahirwa abasenga iyo dusenga, ahandi hoho izoherera iwe, kuko Imana ntirenganya.